Þá höldum við áfram hérna í föstudagsþættinum og hingað kominn góður gestur. Það tónlistarmaðurinn Páll Óskar Hjálmtýsson. Sæll blessaður og velkomin í þáttinn. Takk fyrir mig. Velkomin norður. Og bara komið tími til að ég sé hér. En það ekki? Hjá N4. Já. Hvað langt síðan ég verið í viðtalið hérna? Það bara allt og langt síðan. Sko, þú ert komin til að halda pallaball í Sjallanum. Yes. Ekki í fyrsta skiptið. Og ekki vonandi í síðasta skiptið. Þetta ekki lokaball. Þetta bara svona brandari, loka, sjalla, ballið, bla, sko. Já, fyrir þá sem ekki þekkja þessa sögu, þá sem sagt hefur þú haldið ófá böllun í Sjallanum. Og það hefur einhvern veginn atvikast þannig að það hefur staðið til að rífa Sjallann og breyta honum í eitthvað annað en skemmtistað. Og það hefur verið auglýst þess að lokaball Sjallans allavega 3 eða í 4 ár eða eitthvað sem að Páll Óskar hefur átt að stíga á svið. Ef ekki lengur. Sko, ég kem fyrst inn í Sjallann 91 og fótbrotnaði. Já. Þá var hljómsveitin Svartur Pipar að spila og Margrét Eir var að syngja. Þetta var fyrsta hljómsveitin sem hún var í. Já. Og ég álpaðist inn á ball með þeim og Margrét Eir þekkti mig úr söngkeppni framhaldsskólanum og potaði mér upp á svið. Já. Ég held ég hefði sungið I Will Survive eða eitthvað með þeim. Og and I didn't. Einhver togaði í buxnaskalanum þar á mér og reif mig niður á sviðinu. Ég hef verið alveg eitthvað voða hot þarna. Með þeim afleikum, ég gerði mér enga grein fyrir hvað það væri langt niður og ég missteig mig svona svakalega. Og í rútunni með Svarta Piparnum á leiðinni heim, þá engist ég á kvölum. Og það endaði með því að þegar til höfuðborgarinnar var komið, þá var mér skutlað beint upp á slys og ég var mega fótbrotinn. Og ég man að ég var að gera dragsjó á þessum tíma, svolítið mikið. Þannig að næstu 3 vikurnar var ég bara dragdrottning á hækjum, á einum hæl. Já, það er ekkert verið átt. Nei. Og þannig, en kannski sýnir þetta á sannar að fall fararheill, vegna þess að síðan þá höfum við Sjallinn bara verið ástfangnir á hvor öðrum. Og þetta það rými á Íslandi sem mér persónulega líður hvað best í að troða upp fyrir fólk. Það þetta og svo NASA í Reykjavík. Hvað það við þessa 2 staði? Sko, það svo magnað að hvert einasta bæjarfélag á Íslandi á sér sitt eigið félagsheimili. Og hið íslenska félagsheimili ósvalega ákveðin hönnun, þetta ákveðið lúkk, ákveðið rými sem leyfir bæði kannski tónleika og böll en líka leikhús. Og það svo magnað að Sjallinn hefur bæði þetta og líka svalir uppi. Ofsalega góð aðstæða bæði til að gera böll og svo bjóða fólki upp á mat og allan pakkan. Og NASA hefur þetta líka. Þannig að En báðu þessi staðir hafa dálítið átt undir vök að verjast. Já, staðir til að rífa og breyta í hótel og svona sem náttúrulega hluti af þessari ferðamannastraumi hingað og svona. Þú hefur staðið svolítið mikið á móti þessu sem þetta við NASA. Kannski ekki meint á móti þessu. Ég meina, ferðamannabransin ákveðin þróun sem við þurfum bara að dansa með og við þurfum að læra reglurnar, sko, bara í miðri hringangjunni. Já, bara samhliða. En við verðum svolítið að passa okkur á því að taka þetta í smá hænuskröfum og það aðalega það sem ég hef minnt á, að við megum ekki gleyma okkur sjálfum í öllum látunum og við megum ekki gleyma því að það einhver ástæði fyrir því að þessi túristar komi hingað fyrir það fyrsta og ein feitasta ástæðan fyrir utan náttúrufegurðina menningin. Og við verðum að bjóða okkur sjálfum upp á menningu og svo þeim líka sem koma og vilja sjá. Og ég partur af menningunni. Ég nenni ekki að fara að rex og pex það hvort pop sé hámenning eða lágmenning. Ég nenni ekki þeim díalóg enn og aftur. En það margir í því. Við verðum að huga okkur sjálfum og líka gera pínu ráð fyrir því að þetta ævintýri verður bráðum úti.
þú veist, þetta verður ekkert endalaust til framtíðar, sko. Og ég verð ekkert einhver popstjarna að eilífu, það kemur fólk á eftir mér og einhvert rýmið þurfa þau líka. Við verðum svolítið að passa okkur á því hér fyrir norðan í hvaða rými ætlum við að fara ef sjallinn fyrr. Ætlum við að vera í íþróttahúsum að eilífu? Ekki málið að búa til sama stað eða félagsheimili sem ekkert of stórt, þannig að hljómsveitir sem eru á þröskuldinum, hljómsveitir sem eru að fara að meika það, geti haldið sómasamleg gigg þar inni. Rými sem samt nógu stórt til að hýsa flotta 200-300 manna árshátíð, sem kannski fer ekkert svo vel inn í íþróttahús. Þú veist, maður þarf að hugsa þetta líka. Það vantar miðjurýmið. Sko, við snúum okkur aðeins meira að þér sjálfum. Ég man einhvern tímann í viðtali við held ég að verið það. Þú talaðir að þú væri bókaður 3 ár fram í tímann eða eitthvað. Hvernig staðan á þig núna? Nú það 2 ár. Það 2 ár? Ég alveg að verða has-been. Það alltaf aðeins minkandi. Nei. Hvernig líður þið með þetta? Alltaf nóg að gera? Já, þetta bara ótrúlegt. Og hvernig bara svona venjuleg vika hjá þér? Ertu að koma fram í hver einustu viku? Já. Ég fæ smá frí næst helgi 20. maí næstkomandi. Já. Fram að þeim tíma þá ég sem sagt stöðugt að gera eitthvað alla föstudaga og laugardaga. Þetta eru kannski einkaveislur og prívatpartí á föstudögum og svo kannski opin böll á laugardögum, þú veist, með miðasölu við innganginn, og ég reyni alltaf að ferðast svolítið duglega í kringum landið. Núna þorrablóta og árshátíðavertíð, öll fyrirtækin að halda árshátíðir. Það venjulega bókað með ársfyrirvara. Á virkundögum geta komið upp skólaböll á miðvikudögum og fimmtudögum. Stundum ég að tróða upp miðvikudaga, fimmtudaga, föstudaga, laugardaga, þannig að ég eins og kartöflustappa á sunnudögum af þreytu. Inn á milli getur komið í jarðarför, þú veist, á virkum degi í hádeginu, og þannig sú þjónusta, af því þetta þjónustuhlutverk, þú syngur ekki jarðarför til þess að slá í gegn, þú ert að þjóna aðstandendunum sem þurfa að fá að hugleiða og þurfa að fá að losa sorgina. Að jarðarfarir í rauninni útheimta nákvæmlega sömu orku og þú leggur kannski í heilt ball. Þannig að það eru líka, þú veist... Það ekki bara böll til 4 á næturnar sem að taka orku, það er líka... Þannig að ég þarf að fara vel með mig. Á mánudögum ég venjulega að raða mig saman, setja föt í hreinsun, setja alla búningarnir í hreinsun, þrífa heima hjá mér, þrífa mig, rukka, hringja, ganga frá. Því ég er löngu búinn að læra það að öll vinna, hún hefur bara þessi 3 lögmál. Það er undirbúningur, framkvæmd og frágangur. Og því miður hef ég kynnst fólki í lífinu sem stundum gleymir að undirbúa sig og gleymir að ganga frá. Og ég þoli það ekki. Ég geri þá kröfu til mín og geri þá kröfu til annarra leið að þeir mæti undirbúnir í vinnuna, þú veist, og viti sirka hvað þeir eru að gera, framkvæmi eftir því og svo þarf að ganga frá. Partur af því að gera upp. Svo segir, þetta er náttúrulega mikil næturvinna hjá þér og kannski marga, kannski 4 daga í viku. Sko, verður aldrei þreyttur á þessu, að vera í þessu öll þessi ár? Sko, ég lít nú ágætlega út. Já, ekki spurning. Ég var ekki í hann einu, sko. Ég ekki að drepa svo þreytur. Ég held jafnvægi, sko, með því að sofa allavega 8 tíma á dag. Og þá ég fín. Og ég passa mig á því að fara í ræktina og ég lyfti 3 í viku. Ég örugglega brenni á giggunum sjálfum. Ég elska að svitna, þú veist, og hrista mig svolítið, sko, á ballónum. Ég reyna að borða hollt. Ég reyna að hætta að drekka kók núna. Ég er komin yfir í Coke Zero.
Ég er 46 ára gamall, ég þarf að fara að passa mig. Já, þannig að það er engin óregla á þér, þú veit ekki Nei, það er ein mín stærsta blessun í lífinu að hafa aldrei fengið neitt út úr því að drekka bjór, þú veist, mjög bjór, vondur á bragðið, eða eitthvað sterkar áfengi. Þú veist, ég rétt ulla ofan í kampa mín á gamlárskvöld, sko, og þar dreg ég línuna. Ég hef aldrei reykt, ég hef aldrei dópað og... Þú ert alltaf edrú á þessum böllum, þú? Já, það er svo magnað. Ég meina, ég þarf að vera í lagi og mér þykir mjög vænt að vertarnir sem maður vinnur með, flestir hverjir hafa eiginlega, flestir sagt það sama við mig, að þeir fíla það mjög vel að þeir í mætasvæði og með við hérna í lok balsins, sko, þeir eru ennþá að tala við sömu manneskjuna í lok balsins og þess sem mætti í húsið í upphafi kvölds. Þannig að... Það er svona örugglega allur gangur á því hvort það sé tilfellið. Já, ég veit ekki með aðra og auðvitað ræður þú því hvernig þú hagar þinni vinnu. En málið er að ég elska þetta bara svo mikið og þetta er, ég veit að þetta er starf sem marga langar að vinna en fá það ekki. Þannig að mér ber að vera þakklátur og auðmjúkur gagnvart þessari stöðu sem ég er í, til dæmis með því að sýna bara þá ábyrgð að mæta undirbúin á staðinn, vera í lagi í vinnunni og ganga svo frá. Og verðum eiginlega aðeins að minnast á það í lokin, þú ert svo með risastóra tónleika í seinniparts árs, við september, eða ekki? Já, við nefnilega erum á fullu núna að undirbúa risa poptónleika í Laugardalshöllinni og við erum að gera smá tilraun og þetta hefur blundað í mér í mörg ár. Þú veist, ég hef farið á tónleika með Madonnu, Justin Timberlake, Justin Bieber og bara öllum sem heita Justin. Og ég fór á Beyoncé í Berlín og stundum stendi þarna í miðjum salnum og hugsa ég get alveg gert það líka. Þetta væri gaman að gera. Þannig að við erum mjög forvitin að athuga núna hvort það sé hægt að gera svona risasjó sem er í rauninni meira í ætti við leikhús eða söngleiki heldur en beint tónleika með tilhörandi búningum og vídeografík, sviðsmynd sem er sérbyggð, dansurum, pumpa þetta pop áfram svona og athuga hvort þetta sé hægt að gera þetta hérna á Íslandi með íslensku starfsfólki í öllum hornum. Og núna er þetta að gerast og ég er búinn að gera samning við Senur Live og ég er á stanslausum fundum núna, ég var á 7 klukkutíma búningafundi núna daginn, þar sem við vorum bara frík út. Og hérna, við erum að pröfa tækninýjungar sem hafa aldrei verið pröfukeyrðar á Íslandi, sko. Og við ætlum að gera sjó sem er alveg flott, ef ekki flottara en Rammstein, sko. Já. En við ætlum að passa upp á það að miðaverðið verði eins lágt og frekast rund, bæði þannig að fleiri getur komast á tónleikana og líka okkur tekst að gera svona risasjó og halda miðaverðinu lágu vegna þess að við þurfum ekki að splæsa í, þú veist, nokkur tonn af leikmynd sem er flogið til landsins, skilur. Við þurfum ekki að standa í svona rugli. Það munar það. Það verður bara spennandi að fylgjast með því þegar nær dregur, en það er Sjallinn á laugardaginn. Hvetjum bara allir til að kíkja þangað. Ekki spurning. En tíminn er hlaupinn frá okkur, gaman að fá þig í þáttinn, Páll Óskar, og gangi þér vel. Takk sömuleiðis. Og við höldum áfram hérna til skamma stund.